Rongchek pen Hamren kacheleng atovar black topping kaselam kechengpon. Chiti niphai 13 arni CRF scheme Rongchek pen Hamren kacheleng kilometer 28 atovar black topping kaselam pangchengponlo. Bangso along MAC Headsing Rongphar pen ajoksi ingpuponlo. Alangli pen kethan ateng ke non prapjin pen laso atovar patangponpo pusi pherangke atum along lamchak nangchipidun. Lasonsi aman kedo Socheng VDC Chairman Joysing Kro lapen man kedo BJP klembangphu bangphi atum chetongdun. Hamren pen Jonasing Ronghang report, Time News, Diphu. Pini ladak labangso atovar abangke CRF lo, total 28 kilometer lo, lapen interstate connectivity lo, lapen laso atovar ajoine kroi pen rat atum akari lo, isi aphrangsi itum a Chief Minister, Doctor Himanta Biswa Sarma aphan ta choro lo, lapen dak itum a CM, Doctor Tuliram Ronghang, alanglitum nangkabor-i pilo, lapen Socheng, lapen Chinthong, labangso kacheleng labang economic lifeline le pusi tame lo, labangso atovar labangke, non abangke pini pen ke carpeting lo, mane black topping ke pulo, labangso akam chengponlo, lasi prapjin pen dak arat lapen havar arat atum joike pen tovar, labangso tovar mesen pen tovar longpo pusi ningje lo, lasi pini dak abang nelitum dak PWD road, Hamren Division road engineer pen nanglong, ISO, assistant engineer, kadokave nelitum dak chetong pen lo langlo, labangso akam abang nelitum quality si kadokave aphan tame langdun nangpo, lapen quality atovar mesen pen atovar si pinangpo, athe dak kacherap chetudun abang dak nelitum rong asor lapen thekmuchet ringmuchet atum aphan tame bidi sore pidun pen labangso atovar abang mesen pen rat atum longpon nangpo pu abangsi dak rat atum lapen kadokave contractor atum aphan nelitum chini pon. Ante laso atovar bonai aphan mai ko-an kilometer doji? Dak abangke total abangke 100 crores so sechet atangka si bonai pon dak Borpani river lo, Karbi Langpi river along ta dolong do, lapen non dak abangke Rongchek pen dak Hamren la 28 kilometer abang non la carpeting kuri pon, lapen Rupai pen hat Chinthong, Pampura amek lai lo interstate la dolang, sitame isi pen isi step by step si chengponlo, non abang Rongchek pen laso dak ma si black topping, lasi dak kadokave ke 100 crores so se tangka si sanction pon. Japralangso Jutang Aklam along Nihang Dhansiri Jutang Havar Amei atum pen chepatirpi ponsi kevangji ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman mesen me-et pachun pon thekji aphan pura tirikam amei keseng pon tanglo. Sonsi mei chari pon Adison Terang, meiphu tirikam amei lapen aluhi pachini pon Laichan Engleng chunbang tirikam amei adunthu aluhi aman pen MAC Sangpi Kadom Terangpi, KAAC Silarson Rongpi, Board Chairman Lokhiram Rongpi, Ruby Rongpi, Hanuram Singnar, anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Kachetongdun jutang kachinghon akorte ingjir do-an atum pen chingvai chingsai chedonsar pensi ingdeng 32 ZKYF Registration Committee meiphu Adison Terang, chunbang Laichan Engleng atum aphansi ingvai pon. Adunthu sanchom mate sub committee do-an ta sengponsi kevangji ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen katalon pon thekji aphan ardi doklong pen chethan chimung ponsi mei mesen me-et pen pachun pon. Ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan kachesik kachedang pon. Kevangji phere achiklo niphai 10 pen niphai 12 an aningkanvang ason thakthak pining lithot mate kechengsi Langhin Karbi Jutang Asong lapen KCS pen chepatirpi ponsi Langhin Jaipong along setame katalon ponji aphan pura kachesik kachedang loklo pura nelitum kahumri dam ahut thek ponlong. Lapen laso ahut kadokave arat atum setame ingsamjin pen nanglangdunpo pusi choningri padopon. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News, Diphu. Lang rat do-an aphan non neli kedo lake Jaipong mate Langhin pen akhelo kilometer 6 ne vang kedo te Jaipong isi longpo. Pi apotsi nelitum dak nangkehumri nangkok alamthe ma lake lapu henlo. Penang henlo Jaipong mate Langhin ahavar along kebicheng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Festival puke Jaipong along penang henlo kechengsi lo. Lasi ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kopisi keklem ma kedam ma, ko nelitum nangkahumri pen dak thek ponlonglo, ketheklong pen nelitum dak thek ponlonglo, sai keklem jisik ponbom lapen klem ponbom, nelitum thek ponlonglo, kardom. Jisik kechedang ma, so kita ma. Lapen kechengsi publicity cell atum aphan choro pajirlo. 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje, mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, labangso Zonal Committee lapen Tirikam Central Committee ahin pen kachesik kachedang aputhak nanglitum chinipon kangtung kevang apot nanglitum choro pajirlo. Si nanglitum nang theklonglo, kachesik abang ke, kami kachesik kedang ponlo jo. Ya, apor abang. Apor abang. Kachesik kachedang kechengsi abang nanglitum lapu la field along abang tangdai longle kethok nangchot ke matha masi. Nanglitum la RC atum, zonal atum, lapen mada kethe keding atum. So, chingvai chingsai si, kechengsi abang la longle abang si thok ponlo. Lapen gate sitame, donduri tame keselam pen along longle dolo, tangtelang. Lapen kedo kethak adim la unit atum aphan kedo kethak adim kethak tame kata truck din pen thik ponpo. Kechengsi ke abang dolo. Lapen rong Langhin constituency arlo kedo-an Karbi rong atum che kachirung kepiji laso alam abang ke kecherai do, lasi che kevang non amat enam longle lang, seta che kevang ke kachesik tang, kethik tanglo pusi birta abang longpon. Lasi ning chethelo labangso kevang lang la Chiti achiklo kepadoponji la Havar Riso Nimso Rong Aje abang ke nelitum abang tame kechengsi kachesik pon pu along tame non ako abang ako tiku ketemang do lapu abang theklong lang. Kadokave arnam hirjume, rat hirjume along pen nelitum abang mathalo labang klem isen ipen itum nelitum ko. Penang, target. Ini lapu non amat ke prek je keson paklang konang ba thek konang ipu abang ke lason abang ke non ko ke mathathe konong le. Sitame la non nelitum ke kechengsi lang apot keklem anda abang asapso pu, mane kachinine ba keto arjunan lason abang ke dolo he. Anu ini prek je theklongji ba theklongji lason abang anu abang.